Yes. Unammersuarnermi ulloq siulleq unamminerlu kingulleq. Unammisussaapput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanniit. Unammissallugit K33 Qaqortuminngaanniit. K33 arsartuussapput Nuka Papi, nummer 1. Nummer 2, Nancy Ellingsgaard. Nummer 4, Aviaja Isaksen. Nummer 5, Inuna Joy Kleist. Nummer 6, Rie Nielsen. Nummer 7, Naja D. Lynge. Nummer 8, Arne Jaraq Davidsen. Nummer 9, Eva Mathiassen. Nummer 10, Parma Lennert. Nummer 11, Christina Josefsen. Qaqortumi kiateqarnermi nummer 3-usussaaq, tungujortunilu nummer 12-usussaaq, Aqattannguaq Aibi. Nummer 14, Clara Christoffersen. Sungiusaasuussooq Charlie Duff. Kussak 45-kkunnilu arsartuussapput. Nummer 1, Kuka Thelesen. Nummer 2, Francine F. Brandt. Nummer 3, Magdalene Frederiksen. Nummer 4, Niviatsiaq Qujaukitsoq. Nummer 5, Lena Grønvold. Nummer 6, Ivalu Brandt. Nummer 17, Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Nummer 11, Karen Petersen. Nummer 13, Nielsine Inuusuttoq. Nummer 14, Rita Inuusuttoq. Nummer 15, Anne Sofie Petersen. Sungiusaasuussooq Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Sungiusaasut apersulaarnikuuakka uani unamminermi qanuttut pilersaarnersut, tassa K33 sungiusaasuat eqqaavaat ullumikkut sipaakannerniarlutik taava arsariusassartik nassaariniarlugu. Taavalu illuatungaani Kussakkut aamma imatut annerusumik pilersaarsimanngillat, tikinnissartik siulliussimavaat, asuli inissiikannilaaginnarsimanerarput. Pissanganarpoq unammineq qanoq inerneqarumaarnersoq. Uanilu arsarnermi aqutsisuussapput Allan Louis Paulilu. Kattornannguaq anførerit makitsisinneqassapput kikkut arsaq aallartikkumaarneraat. Tassa Kussakkut ungasinngitsorsuakkut tikinnikuupput. Qujanartumillu aamma. Ullormi programmimi allannguilaaraluartoq kisianni ajoqutaanngitsumik. Taanna tikinnerat pingaarneruvoq. Qarassuaq ullumikkut NÛK-kkut freerput, aqagu taakkua siulliullutik unammissapput. Unammissallugit N-85 Narsaminngaanniit, Narsaminngutsiaq. So. Yes. Makitsisinneqalerput. Dommeri siggaraluarpoq. Aappaa una. Kussakkunnili Arne Frederik sungiusaasuutigaluni arsaqataasussaq. Nukaaraq Jakobsen Lyberth illuatungaanilu K-33-kkut målmandiusoq. Nummer 1, Nuka Papi. Taakkulu makitsilerput. Tassa K-33-kkut arsaq aallartissuaat. Inigisaminnillu nikinnatik. Anføreriusut arsaqatiminnut uterput, nilliaqatigeeriarpata unammineq aallarteriaannanngussaaq. Paanip sinaani arpalikaarlutik aqutsisuussapput. Louis Larsenikkut. Soorlu una Allan Eriksenilu. Taava dommerbordeqqaani podiumiarpappoq. Tassa K-33-kkut arsaq aallartissallugu piareeqqapput. Dommerit utaqqisaaginnalerput. Ullormi siullermi unammersuarnermi unammineq kingulleq aallartilluinnalerpoq. Arsarneq aallartippoq. Kussakkunni isersimaqqaartuupput. Anføreriat Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Taavalu nummer 14-i Rita Inuusuttoq. Taavalu nummer 15-i Anne Sofia Petersen. Nummer 6-ilu Ivalu Brandt, målmandiulluni Kuka Thielesen. Illuatungaanit K-33-kkunni isersimaqqaartuupput, målmandiat Nuka Papi, nummer 1. Taavalu nummer 6, Riet Nielsen. Taavalu nummer 10, Parma Lennert. Taavalu nummer 4, Aviaja Isaksen. Taavalu nummer 8, Arnaja Octavsen. K-33-kkut arpatassioriarput. Kussammiunilli arsaq periarneqartoq K-33-miut arsaq kingulliulluni attorsimammagu Kussakkut sinaaniit arsaq aallartippaat. Tunniuteriagaq inuttaanuunngitsoortoq arsaaqqilluguli. Tunniuteriagaq sakkortunaalaarneqartoq K-33-kkut målini arsaq aallarteqqippaat. Tassa K-33 sungiusaasuat arsartuminik sipaarniarluni oqarnikuuvoq. K-33-kkunni nummer 11 kiatilik Christina Josefsen aqqissineqaraluartoq, iluatsinngitsooraluartoq, maannakkut arsaq tigoqqikkaluarlugu aamma. Tunniussaq inuttaanuunngitsoorneqartoq. K-33-kkut talerpiatungaminniit arsaq sinaaniit aallartissuaat. Målmandi taamatut sassartarnini sissuilaartariaqassuaa, tassami unammisaq tuneriarneqartoq. Arsaq nakkutigisussaagami tuneriarneqarnerminit aanalu kisianni K-33 målmandi kisinngorluinnaraluarpaa. Tassa aatsaaginnarani eqqaagaluariga arsamik tunineqartoq arsaq isigalugu arpattussaammat tunumini arpattoqartoq takusinnaanagu. Apuinermi minnerpaamik seqinniusaamik sungaartumik aappaluttumilluunniit kinguneqarsinnaammat målmandiusoq sissuilaartariaqassooq. K-33-kkut målmandia måli qimallugit sassarsimavoq. K-33 nummer 5 kiatilik Ilona Joy Kleist periarfissamik naammattumik pissarsigaluarpoq målilli uniuinnarlugit. Ivalu Brandt nukaaqqamut. Aita inuusuttoq. Mattaliina målmandi kisinngorukkaluarpaa, ungasianillu misiliigaluarpoq målilli uniuinnarlugit. Aajuna målmandi kisinngorullugu, målmandili toqaaginnarlugu. Arsaq. Målmandip kingulliullugu attormagu Kussakkut saamiata tungaminniit teqeqquani qeqqanorissapput. Kussakkut tunuatungaanit tuniorapput. Ivalu Brandt Mattalinamut. Riitamut tunniuteriagaq. Iluatsinngitsoraluartoq nukaaqqat arsaq tigoqqillugu kingumukanneq. Magdalena Frederiksen arpatasseriarneqartoq arsarli tigunngitsoorlugu. Nancy tuneriarneqartoq arsarli sakkortunaalaannguarlugu. Kussakkut arsaq sinaaniit Noah toorlugu qutsiakkaakkut. Tunniusseriaraluartoq iluatsinngitsorli. Minutsit arfinilingat ingerlareersut. Kussakkut periarfissamik pissarsingajappput K-33 målmandiat måli qimallugit sassaqqasoq ungasianiit misiliigaluarmat. Aajanalu Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Målmand kasanngootingajaavillugu kingumukannerli Ritamut. Tunuatungaanit tunioraateqqilerput. Aajanalu Rita inuusuttoq ungasianiit misiliigaluarpoq sakkortunngitsumilli. Målmand torakanniinnarlugu. Kioskinnguaq pisiassat affaannanngorput, naligi affaannanngorpunngooq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20. Anaamik arfinillit sekundillu 20 ingerlareerput. Sodavandinngooq aamma ilanngullugit affaannarnik ateqalerput. Ungasianiit sakkortujaamik misiliigaluartoq målillu toraanngitsoorlugit. Rita inuusuttoq arpatasseriaraluartoq inattalernaguli. Målmand kasanngornissaanut piffissaqaleraluartoq. Målilli sammilluanngitsoorlugit. Tunuatungaminniit ungasianiit misiliigunaraluarpoq. K-33-kkut tunuatungaaniit paaseqatigiinngitsoorlutik arpatasseriaraluarneq inattalernaqanngitsoq. Paatsooqatigiinnikkut arsaq tunniunnerlunneqarnerat kingorna K-33-kkut saamiatungaminniit sinaaniit arsaq aallartippaat. K-33 målmandiat måli qimallugit sassarsimavoq, taamaalillutik ikannarussuteqarlutik uani misiliisinnaavoq, ungasianiillu måli toraarluarlugit Kussakkunni arsartuusoq nummer 6, Ivalu Brandt, Kussakkut ataaseqartillugit isertitsivoq. Ungasianiit måli toraarluarlugit. Målmandili aamma piareersimalluarpoq. Rita inuusuttoq. Tunisassarsiornini iluutsikkaa arsaarneqartorli aammali. K-33 ilimanut tunniussaqarnini sakkortunaarlugu sinaanut anisiinnaraa. Kissaviarsukkut Kussallu unammiuarput. Målit toraarluaraluarlugit Kussakkullu målmandiata arsaq anisissimammaggu. K-33-kkut talerpiata tungaanit teqeqquani qeqqanoorussapput. Toqqaannarlugu iligaluarpoq. Kussakkunili arsartuusoq toqqiinnarlugu. Målit uningaatsiaannarlugit. Kussakkut team timeout. Team timeout. Kussak. Kussakkut sungiusaasuat Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Ussersarpoq målmandi arpatassiinernik misilioraalaassasoq. Immaqa periarfissaasinnaasunik sungiusaasuusoq takusillattaasimalluni allannguilaarusulluni team timeouterpoq. Tunniuteriagaq sakkortunaarneqartoq. K-33 målmandiat Nuka Papi arsaq aallartissuaa. Arsaq sinaanut anisingaatsiarpaa. K-33 nummer 10, målmand kiserngorullugu. Målmandi sassarluarluni arsaq asserlugu. Periarfissamik naammalluinnartumik pissarsigaluarpoq. Nummer 10, Parma Lennart. Iluatsitsinngitsoorlunili. Aajuna Kussak anføreri Nukaaraq. Isertillugu, inissilluaavillugu. Måleriarnerminik, singernerminik annerunarluni aniartarpoq. Kussakkut marloriarlutik siuarput, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Kussak 45 marloriartillugu isertitsivoq nummer 17, Nuka Jakobsen Lyberth. Ungasianiit misiliigaluarpoq sakkortunngitsumilli. Rita Inuusuttoq qanormita arpatasseriarpoq. Arsarli inortulaannguarlugu. K-33 iliminit arpatasseriaraluartoq. Tunisaali uniinnarsimammut. Inuktalerneqanngitsoorpoq. Ingalu Brandt iliminut. Måleriartoq K-33-kkunnit arsartoq nummer 14 kiatillip Clara Christoffersenip assamminik arsaq attorsimammagu Kussakkut frisparkissapput. Minutsit arfineq-marluk sekundit 23 amigaataapput unamminerup mikkorsinissaanut. Målit toqqarluaraluarlugit målillu napasut eqquinnarlugu. Uilu Brandt frisparkimik toqqaannaq isertitseriaraluarpoq. Uilu Brandt måleriniartuusaariarluni misiliigaluarpoq. K-33 periarfissamik pissarsilluarsinnaavoq måleriarnissaminut. Misiliigaluarporli målilli uniulaannguarlugit. Aajuna uterittupilussuugaluarpoq. Kussakkunili målmandi Kuka Thielesen aamma piareersimalluarpoq. Tuniorallualaarpoq målmandi kusanngorlugu toqaaginnarluguli. Nummer 4-mik kiatilik Aviaja Isaksen. Kussakkut anføreriat Nukaaraq Jakobsen Lyberth iteqqippoq. K-33 qanormita. Målmandip qulaateriarnissaanut periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Nummer 15, kiatilik, Ane Sofia Petersen, periarfissarsiorpoq. K-33-kkunniilli arsaq anisinneqartoq. Arsaq kingumakanneq. Nummer 14, kiatilik, Clara Christoffersen, ungasianiit misiliigaluarpoq. Kussakkut aqqissiivillutik arsaq kingumakanneq ingerlaartilaariarlugu. Iliminut arpatasseriaraluartoq inuttalernaguli. Clara Christoffersenip aqutillaqqippasippoq, tassa ungasianiit misiliillattaavoq sakkukinngitsumik. Christina Josefsen. Arpatasseriarneq sakkortunaarneqartoq arsiannuttalernagu sinaanut animmat. Qeqqanooriarnerpa misiliigaluarnerpa arsaq sakkortunaarnagu. Minutsit sisamat sekundillu 18-it amigaataapput unamminerup immikkoortup siulleq naammassinissaanut. Kussakkut marloriaqqallutik siuaqqapput, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Målit toqqarluaraluarpai. Clara Christoffersen Kussamili arsartumit arsaq attoqqinneqarsimammat Kussakkut teqeqquani qeqqanoorissapput. K-33. Rita Inuusuttoq. Kussakkut qeqqanooriarnerat iluatsikkaluartoq. Arsarli sakkortunngitsoq målmandimut akorneqarpoq. Unammineq sukkarujussuanngilaq. Saassusseriataarluttaanerit eqqaassanngikkaanni unammineq sukkarujussuanngitsumik ingerlavoq. Clara Christoffersen ungasianiit målit uniulaannguarlugit misiliigaluarpoq. Kuka Tellesen. Arpatasseriaraluartoq minuttalernaguli. NAK 33 illersuisui. NAK Kussak 45 illersuisui. Nukaaraq Jakobsen Lyberth. Målmand kasanngookkaluarpaa. K-33-kkunniit målmandiusoq Nuka Papi sassarluarnermigut. Magdalena Frederiksen. Arpatassinneqariaraluartoq sakkortuumik naalaarlugulu. Minutsi ataaseq sekundillu 45 unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut kasanngorupput. Aajuna målmand kasanngorullugu. Målmandili toraanginnarlugu isertitseriaraluartoq. Aajuna Eva Brandt. Grete inuusuttoq arpatasseriaraa. Minuttaali toraarpallaarnagu. Periarfissarsingajavillunnaaraluarput. Målmand kasanngornissaanut. Målit toraarpallaarnagit. Eva Brandt, Magdalena, tunigaluarpaa. Illuatungaanut tunniussaq unitsinngitsuulaarlugu. Nummer 5, Kiatilik Inuuna Joy Kleist. Periarfissamik målernissamut pissarsinngitsoorpoq. Aajunalu. Periarfissaq naammakkaluarpoq. Målit toraarluaraluarpai, målmandili sassarluaqattaarpoq. Sekundit 11, en del sekundilu amigaataavoq unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. K-33-mi arsartoq nummer 4-mik kiatilik Aviaja Isaksen. Måleriartoq Kussammi arsartuusoq Ivalu Brandt. Toqqorneq kingorna arsaq iserpoq, taamaalilluni K-33 taaseraarluni. 2-1. Kussak 45 marloraartoq, K-33 taaseraartoq, unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissagut.